molo digoaring adung-adung bahasa Indonesia na ratapan. Molo marningot ti tanda jolo di huta molo adong namoding naung saur matua ikon adong do mangadung. Molo dang adong mangadung turgelisah do jolma. Adang tabu iparmoding neng dang adong mangadung turin na do. Alani ikon adong do sahalak na mangadung. Om apa josor-josor hon sudah diadung naon. Molo ama do namateing marlekato do adung-adung naon. Disoma di patolasun ibana. Huingot dope ditiki ujuni ngolum. Soi nama burjum inna. Artinya godang ma di pajojor-jojor di adung naon. Ale adong ma di bagasan adungon. Bagaimana nantinya bohado sogod dung mateho. Alanido molo di huta. Sa juga na pejol maham. Anggo mate imano burju. Dakiao diungkap hajukaton na dung mate. Labohabe juga na ditikingoluna. Anggo amata na burjun sa inano. Alani kurang doi huta. Burju dung mate. Ditiki na parpudi molo di huta nga di rental be pangadung. Nga di catering, nga di booking be. Alani ido nga adong molo di huta molo buhay tabereng. Nga dong palangka di si menerima pesanan pangadung. Ngayon na be. Ido. Oma molo nga di rentalon, oma mangadung 24 jam. Persoalan na gabi juk magabus dia dung naon. Ay so itada alang nga di rental na burju do amat taon hinna. Huingo de peditiking ulunion hinna. Hapi ala naung di rental do. Om manuaing na jujut gabi om manigay. Alay anggo sa situng na adung-adung itu adalah ungkapan dan curahan hati yang terdalam. Yang bisa menggambarkan satu parukilon di ketika kita menyatakan adung-adungnya. Alani ido laos di tonga-tonga ni turpukon Jeremia maswarahon adung-adung nang taringo tu persoalan masalah na niadupan ni bangsa Israel. Macoy bagas jala ido adung-adung. Adung-adung ima ungkapan yang terdalam. Ungkapan nama cebagas jala jarang do angka adung-adungon tidak membuat terharu. Alani molo tabigido adung-adungon pasti kita terharu. Jeremia dison mengingat persoalan di bangsa Israel yang penuh dengan kegeluhan, yang penuh dengan persoalan. Luar biasa do. Jeremia menggambarkan adung-adung di taringo tu bangsa Israel. Parsorion, parukilon, beban hidup, permasalahan yang dihadapi oleh bangsa Israel. Ketika bangsa Israel itu berada di dalam pembuangan Babel. Alani cukat ni bangsa Israel. Hona uhum nasida. Tetapi Jeremia menggambarkan penderitaan-penderitaan bangsa Israel itu. Songoraru dohot rasun. Amang inang tatad dadoraru moloraruon napae don paetian molo di huta raruon adalah meramu aren kuah aren manang na tuak
gabe pait. Rasun ita dahamu do. Ido, anggo itu ita dahamu do ati. Racun. Alani digambarkan Yeremia do bagaimana persoalan hidupnya yang begitu pahit. Digambar Yeremia do persoalan masalah dia dihadapi di bangsa Israel begitu mematikan. Raru doh rasun. Alani molo dido ahado no pai di portibio na raru. Na apa eta ni? Pai dia jeladang taralang ni jolmai. Alai ketika dicampur dohon tuak gabe omma boy memabukkan. Alai disod di tonga-tonga diturpukon raru. Alani raru doho rasu digobar kon Yeremia menggambarkan persoalan-persoalan, menggambarkan masalah-masalah naniadopan di bangsa Israel. Alani ido betapa beratnya naniadopan di bangsa Israel hati hai. Betapa sulitnya naniadopan di bangsa Israel hati hai. Alani di tonga-tonga diturpukon di lehoma dia dukoma di dalam andung-andung itu, di dalam ratapan itu ada pengharapan yang baru. Betapa sakitnya penderitaan itu, tetapi di balik penderitaan itu kasih setia Allah yang sangat luar biasa. Kamanginang idonak kaning hudok di adung-adungi. Adong dua isini adung-adung. Na parjulong ima taringo tu tikina salpu na burjudoon. Na burjudoon molo nigotil piodang mangamukon. Na molo paju pa iba do hoto triliano do hepeng. Na so ina masoda na ina. Ale adong do pengharapan masa yang akan datang. Bohado nuaing dung Matius suguton. Dang adong benama benidahku. Ina taringo tu masa yang akan datang. Yeremia dison luar biasa. Alani persoalan do dia do pi ibana ditikina salpu. Tetapi barita taringo tu tikina nengro. Ada satu jaminan bagi dia. Kasih setia Allah. Amanginang. Alani idong digambarkan si Yeremia dong bagaimana hancurnya bangsa Israel ketika sudah jatuh ke dalam pembuangan. Yerusalem sudah hancur, Yerusalem nungasiga, Yerusalem nauli najoloi, tetapi karena perbuatan bangsa Israel kehancuran Yerusalem siga. Napa duaron? Digambar Yeremia do, Yerusalem adalah kota yang ramai, kota yang dirindukan oleh orang, kota yang dicintai oleh orang. Yerusalem adalah kota yang diinginkan oleh orang. Alani berkunjung matusi godang mamereng hinauli ni Yerusalem. Alani ido asadong edeta Yerusalem nauli. Ala setelah kehancuran itu didong lungun sepi dangadong be na berkunjung jolma pe dangadong be. Alani ido digambar Yeremia do dison Jerusalem nagok dame, Jerusalem huta dame, Jerusalem gok parsaulion. Alai ketika bangsa itu sudah dijajah pembuangan Babel, Jerusalem menjadi hancur dan mereka bangsa Israel sudah dijajah. Manuaing na dipabuakon, manuaing na diadukon si Yeremia. Atong di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa Israel, hamaulon, hasusaan yang diadopi sungguh-sungguh luar biasa. Alani ido asabarani Yeremia mangadukon tubagasan guar ni di mata. Pakorhon ni porang dan niadopa di bangsoi hancur Jerusalem sehingga paru kilo nama cebalga laos disuarahon si Yeremia ma di tonga-tonga ni turpuko di dalam adung di dalam ratapan tetapi pengharapan masih ada di dalam adungi. Ama kadongan atong neng tabereng di tonga-tonga ni turpukon asa naniajar kon ni si Yeremia
pembuangan habuangan Babel yang dialami oleh bangsa Israel bukanlah menuju akhir sejarah umat Israel. Alai pembuangan Babel. Ikol lapatan ni aka bangsa itu bahwa itu merupakan suatu hukuman yang edukatif. Suatu hukuman yang memberi pelajaran, suatu hukuman yang memberi pendidikan, bahwasanya di balik semua paruh kilo nasida masih ada kasih setia Allah. Alani idon wai asa habuangan tu bangsa Babel, habuangan di bangsa Israel tu Babel bukan berarti hukuman semata oleh karena kebencian, oleh karena sogoniroa, dan bukan untuk mematikan selamanya. Ala ikon atusan di bangsa itu bahwasannya habuangan ini adalah suatu edukatif, hukuman yang mengajar, hukuman yang memberi satu pengajaran. Kiranya bangsa itu mau kembali ke dalam Allah. Allah ni ido asadido kasih setia Allah yang penuh. Amanginang Allah ni ido di gobarho si Jeremia do nuain di tonga-tonga ni turpukon. Songo dia do holong ni rohani de bata. Songo dia do asi ni rohani de bata. Molotaida di tonga-tonga ni turpukon macetakas. Di ayat 22 asanaing asini rohani Jehovah yang sangat luar biasa menutupi persoalan-persoalan hidup. Kasih tidak berkesudahan. Dang marnasae asini roha ni debata. Laos ima gambaran nanilehon ni si Jeremia di dalam pengharapan di bagasan adungna. Alani adong dua hal yang digambarkan taringo tu pangalaho ni holong ni roha di debata. Taringo tu asini roha di debata tu bangsoi. Digambarkan si Jeremia bahwa kasih itu tidak berkesudahan. Napa duahon? Kasih itu selalu baru setiap hari. Hama kadongan toturang ikon on sada pemahaman nama ci argado on di tonga-tonga ni ngulutam alani ido neng diajar hotu hitam dalam berbagai persoalan, dalam berbagai masalah yang kita hadapi, dalam berbagai pergumulan yang kita hadapi. Alai di suara manuain ikon adong mangulu di bagasan pengharapan atau sada komitmen yang pasti di tonga-tonga ni nguluta. Suara ni si Jeremia, andung-andung ni si Jeremion bukan lagi hanya kepada bangsa Israel. Alai nunga sahat tuhita di bagasan obason. Dalam pergumulan hidup kita, dalam persoalan hidup kita, alai diberikan satu pengharapan yang sangat luar biasa. Asini rohani debata namanotong di bagasan nguluni jolma. Alani amang inang tidak bisa mengeluh dang boy HP putus asa kita dengan apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Bangsa Israel dihukum di debata bukan karena kebencian. Asal bangsa Israel dihukum di bata bukan berarti mematikan untuk selamanya. Tetapi bangsa Israel yang dipilih oleh Allah, dihukum oleh Allah, naeng mengajari bohado bersikam jala marpos niroha marhaposan tu de bata. Allah ni takang ni bangsa Israel hona uhum nasida. Alaiha takang ni bangsa Israel dan gabe ujung hamatian ni bangsoi alai hamu mula nado alani do saya do tang lo morohaku marnida hamatian ni parcahati alai hamu mula na ido laos ido pata daun olong na sia debata. Allah itu masih menanti, Allah itu masih paimahon bagaimana kita kembali ke dalam Dia, dan itu merupakan suatu pengharapan yang luar biasa. Amang inang atong suara ni panurirang Jeremiaon di adung-adung ni ibana atong naing di sosohom matuhita ahadon waeng naing taadukon di tonga-tonga ni nguluon ahadon waeng naing marsuara kita mangadung tu debata naing marsuara kita makataon apa yang kita alami. Amanginang natuarim sangat luar biasa do kejadian di Tarutung gempa yang menghancurkan, yang sudah banyak yang sudah ada korban, dan bahkan buah-buah ni opung epurus honado kantor pusat
di Tarutung dan mengalami kerusakan juga. Alani hupikir di Parsorion nasida sangat-sangat luar biasa jala mungkin boidora tapakilalahon. Suku-suku nuaing boido amang inang dohot tita mga dukoni. Boido nuaing dohot tita mga dukoni tu debata. Saya pikir adalah tugas ni akan naporsia. Iko baradi do hita mga dukoni boha Parsorion nasida. Ketika kita mampu makilala pakilalaan nasida atau di bagasan mari kita adukon alai dalam satu pengharapan kesetiaan Allah masih menanti dalam diri mereka. Alani idon waing ngabusi saon nasida, nunga gelisah nasida, nunga ragu nasida, nunga mabir nasida. Alai bohadon waing asa adong tertanam di nasida pengharapan-pengharapan naik baru bahwasanya apa yang terjadi dalam kehidupan kita iko pangatoido debata. Alani itu di tonga-tonga di ngulut tahun manuaton satu pengharapan yang sangat luar biasa. Alani rak manangyak ko mahita dinasida anggiat sabar tabah dan kuat menghadapi apa yang terjadi. Alani akamanginang atau akado na yung taadukon di tonga-tonga di ngulut tang. Na parculo ikon atusat do ragam ni parukilon na taadopi. Alani mari kita artikan parukilon yang terjadi dalam kehidupan kita. Mari kita lapati parukilon yang terjadi dalam kehidupan kita. Ada dua pakorhon. Na parjulo pakorhon ni parukiloni laho patuguhon haporsiaon. Na paduahon parukiloni adalah manegai pardalanan ningoluta mologabe putus asa. Manginang songon karena porsia kita, mari kita pilih mana yang kita ikuti di tengah-tengah ni nguluta. Atau ragam ni parukilon na taadopi, ragam ni hasusaan na yung taadopi. Alani bohado kita mangalapati parukilon di tengah-tengah ni nguluta. Na yung tapake ma, na yung taatusi ma, na yung talapati ma. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, borat ni parukilon na taadopi di tengah-tengah ni nguluta. Atau mari kita artikan bahwa itu bukanlah dari akhir dari segalanya, tetapi satu proses menuju hatotonga kita maradopon debata. Jadikan parukilon itu pahoton doho patakon haporsiau kita. Alani ido atong di lehon panuran Jeremia donuai masih ada pengharapan naibaru. Kadongan atong di tonga-tonga di ngulut tahun godang ni parukilon na taadopi naing ma patubuhon pakirimon patubuhon pengharapan yang baru dan dijanjikan asini roha ni debata. Manginang jangan ragu dengan asini roha ni debata. Ale Jeremia mado di bagasan adung-adung naon. Asini rohani debata tidak berkesudahan. Asini rohani debata selalu baru setiap hari. Na parjulo asini rohani debata tidak berkesudahan. Dang marna habis. Dang marna loja asini roha ni debata. Alani ido mololau hitam majalo, mololau hitam mamijam tudongata, mololau hitam mangido pangurupion tudongata. Sudah semakin seri kita ngamay lao pasirik kuaw majalo tu ibana nita doy alaniaha ala memang kita merasa dang pasbe mo selalap kita majalo ay jalo jong tu tetanggami jong ay minta tolong joho tu tetanggami jong rodo memang tetanggay mado dilihat do hita si jalo otay si pangidot tay ali dalam perasaan na babin na sa helido tahu mamicam dah sempat tulo lang na tu sabihin na sa apalagi mau ngatapi jam na patuloy halihon ro na sida mado la iho may inna
Haci do roha dah tersinggung di badang las roha di sini. Alani ido marado pun akadongan bisa saja nasongoni hanya menjaga perasaan. Alai anggo parsaorot tadoh di bata di bagasan obason di jajiho do tu kita satu pengharapan yang pasti bahwa asini rohani di bata dang marhaujungan. Tidak akan berakhir selama-lamanya. Kenapa ragu lagi? Alani ima, unang maila, unang marnaloja, unang pola tajaga perasaan ni debata ketika mengido kita tu ibana. Hola sada do na pinangido ni debata siak kita. Berbaliklah kepada dia. Basa tong ido debata ando tu ita. Holan na mangido doho unang manian inna. Alay ketika kita lam girgir mangido tu debata taingo ma asinirongan ni debata tidak akan berakhir sampai selama-lamanya. Atong di bagasan ngulut taupe ikon boy do tasuaton mangido kita asinirongan ni debata saliling-liling na alay yang dinantikan oleh Allah asa marasini roha do ibana tuhala na olo maju gowarna alani di tonga-tonga ni ngulut taon di bagasan paru kilon taju maibana tapasahat maibana asa songo dia pipait na di bagasan ngulu alai dung balua kita siani hot kita di bagasan ibana napadua ho nakamanginang unang ragu behita tu asini rohani debata ala memang asini rohani debata selalu baru setiap hari. Nakuboto amang inang na boy di rasahok kamu. Dang boy sarupa sadaryon doho natuari. Dang boy sarupa sadaryon nataalami. Dang boy sarupa na sadaryon doho marsugot. Ta coba ma taingot. Songod dia mapakilalat natuari. Sarupa do? Mo hapakilala mo dung saunari. Molo inna dongan molo tado do alus tatoy madus do inna kanong stress doi. Ido selalu berbeda. Alani tatibang maumur ta molo ono 10 tahun kita di bagasan nguluon ono 10 tahun helima merasakan perasaan yang berbeda. Ima sadari saminggu pitu hari. Di bagasan sebulan 30 hari tamain. Alan di bagasan sebulan 30 helima kita rasakan perasaan yang berbeda. Ima olah ni sebulan dope. 1 tahun. Dungi mau musik dung 1 tahun ujung ni umur tak di bagasan obaso. Saya pikir mana yang sangat luar biasa. Lani boy do ta tibangi, boy do ta evaluasi, boy do ta tesi. Tidak akan sama. Alani ido asadido asini rohani debata. Selalu baru setiap hari. Ala memang pakilalaan ni jolma selalu berbeda-beda. Molo tangsi tadi bagasan sadarion, tangis sita di ari marsogon itu pasti selalu berbeda perasaan kita. Manangisi sada si tangisani. Kalau mekel hita di bagasan sadarion, besok kita mekel lagi pasti berbeda. Ekel tadi bagasan sadarion, doho di bagasan ari marsugut. Alani ido nuaing asa asini rohani debata yang selalu terbaru dalam kehidupan kita. Atau adonai pangiduan tentu debata ngulu ni halak namar pakiriman selalu baru asini rohani debata atau mangalegon padonganyona yang selalu setia di bagasan ngoluta. Alani akamang inang sotung maparsohot kita. Jangan berhenti menantikan asini rohani debata. Ala asini rohani debata manotong doi di akan maju. Guarna persoalan naradido kita maju. Guarna setiap saat. Radido kita maju guarnai setiap waktu. Jangan kita anggap bahwa pangaramotio do asini rohani debata berjalan dengan begitu saja. Sehingga sering kita tidak menghiraukan. Tidak menghiraukan asini roha ni debata. Alani ido asini roha ni debata. Nau marga di tonga-tonga ni nguluta. Asa nunga di pasangan. Yesus Kristus Tuhan kita
gabidang mate behita alani dosata alani i baru asini rohani debata pangalehonon ni debata nai baru di tonga-tonga ni nguluta laos om manueng neng madongani. Amang inang, yang kedua, jangan kita paksakan kehendak kita tu lomoni roha ni debata odo juk na manusai nguluta. Ketika tidak serupa, ketika tidak pas, ketika tidak sesuai apa yang terjadi dalam kehidupan kita, tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, anggoon manarita mahita tu debata. Ketika dang pas ahanani halo mohota namasa di tonga-tonga ni nguluta dohot nata pangido tu debata anggoon marungut-ungut mahita dang taingot asini rohani debata selalu baru setiap hari. Dan tak ingot asini rohani debata tidak berkesudahan. Alani di tonga-tonga ni nguluta sotung tanilai asini rohani debata dohot keinginan sendiri. Jangan kita menilai asini rohani debata dengan kemauan sendiri. Kalau demikian kita semakin kabur mengenal asini rohani debata. Aleko barani dong kita mando. Apa yang terjadi dalam kehidupan saya ini adalah ikut campur tangan asini rohani debata. Dengan demikian bersyukurlah dengan apa yang sudah kita terima saat ini. Atong iko barani mahita mando. Atong open na masa laos omma lomoni roha ni debata. Atong ini yang terjadi dalam kehidupan kita. Mari berani katakan omma nasinakapan ni debata. Alani ido molo dia penamasa di tonga-tonga ni nguluta. Ketika kita berpengharapan padongan iyon ni debata. Dohonot tama. Segala sesuatunya akan indah pada ido. Tatiopi. Alani molo marukil beita. Tangis sita. Pasti ada hikmahnya ini di hari esok. Alani menantikan hari esok di lehoma ngulu na berpengharapan. Alani akan na porsia asa unang songo bangso Israel hol na marungut-ungut. Akan na porsia una kolan na manarita. Akan na porsia una kolan na mangapian. Alai ko mampu apa yang kita terima sekarang ini. Mampu kita mensyukuri jalata ingo ma segala rancangan Allah akan indah pada waktunya. Biarlah Tuhan yang mengatur kehidupan kita. Lausongoni do Tuhamu natoras ni dak dana naing tardidi. Di bawah kamu dak danakon totu ikon adong do hapor siau muna pos nerohamuna. Saya katakan kemarin bahwa anak-anak ini adalah titipan ilahi. Titipan ni debata do Tuhan. Alani i unang iri puhamu. Adong dak danakon alani kehebatan doho alani jago muna. Tidak. Tetapi 100% adalah urusan ni debata. Jala debata doon mangalehono Tuhamu. Oleh karena itu, karena ini titipan satu saat akan diminta pertanggungjawaban siap kamu. Jadilah menjadi penitipan yang terpercaya. Anon isuku paditay matuhamu adong matulu suku-sukun. Boha manginang. Na olo do hamu mabuat danakon tupadidion na badia. Alus muna na olo do hami. Ido na huwacari kan? Na olo do hamu mabuat danakon angkot ng pola huwacari on. Na olo do hamu mabuat danakon tuparguruan ni halak Kristen. Ang alus ni hupikir ngay hapal hamu. Na olo do hami dang mungkin do honom muna mamereng si mamang padita ay moloro dan dang tarjujuan no to sekolah minggon dungi mau se ba molo adong ano dalan nami hubuan apa ga cakui mamereng si ma ba molo dawan non hugo seko kami nang apa ga cakui ale anggo di bagasan no basol na olo do hami atong hata na ole da marjanji hamu tu padita Nixon Siburian ale na marpada do hamu do debata laos ido suku-sukuna taringo tunan nititipun na tu hamu manginang bertanggung jawab dah menjadi penitipan ni halang Kristen na mangihon na olo do hamu mangajari danakon taringo tuhata ni debata na tarsura di padan narobi doho di padan nai baru baimada jole boto mamacaha mang padita dah mungkin doho no muna
Ai madah waktu mamang pandita holan hari Sabtu mate wajari dang mungkin songoni. Ale anggo di bagas sesadarul ko barando mano na olo do ham. Alani pertanggung jawabanmu tu de batado noeng na dituntut sia kamu. Ingat, ini adalah titipan. Satu saat Tuhan akan menerima pertanggung jawabanmu. Na alani danang ini tolu tugas di tengah-tengah ni padi dia. Sapala naung dibuat kamu na olo do hamu mabuat dak danakon unang alan na dijujui halak dah. Buam mak terdiri, buam mak unang. Alai natar ojar siap bagasan rohamuna. Yang kedua pada muna ikon olo hamu majujui dak danakon tu parpungan ni halak Kristen. Sekolah minggu doh akadiam segala macam. Taringo tu memupuk hapor seaon. Na patuluhon ikon olo hamu mengajari hatani debata tidak danakon neng dohonok kudisi segala pengajaran yang diinginkan anak sekarang bukan lagi papan tulis, bukan lagi yang tertulis di slide. Alena umarkan wain parsi ajaran tidak danak adalah berikan keteladanan. Alani anak-anak yang dididik dari keluarga yang selalu merbada-bada. Ingat, hasilnya anak itu menjadi anak yang pembangkang dan anak yang melawan. Sehudok matuhamu alani molo marbada hamu asugut unang ijolo nidak dana. Molo marsoal hamu unang dijolo nidak dana. Alani itu keteladanan. Jala ingat, keluarga adalah pendidikan yang paling awal kepada anak-anak dan pendidikan yang paling terakhir. Anggo lingkungan do itu tambahan. Aleta ingat ketika anak-anak itu bagus kita didik di tengah-tengah keluarga, menghadapi lingkungan yang sangat jahat pun dia akan mampu berdiri tegang dalam kehidupannya. Di sekolah iko mampu dibana hajong-jonganna molo dibina di tengah-tengah ni keluarga na uli. Alani ido atau ahado neng sibenahmu menjadi orang yang dipilih, menjadi keluarga na pinili ni debata atau nunga dititip pono tuhamu menjadi orang si hapor sia amamu marado pendebata penitipan yang bisa terpercaya mahamu. Penitipan yang terpercaya tidak bisa dibohongi dan boy digabusi karena Allah sendiri yang menitipkan. Molo mertua do masih bisa kita bohongi. Hola rom mertua anna tujabu asongon nabagang atar senyu pamuna dua ngaino nih. Kompak do bah anak kido parumekina. HP anggo dibagas iso main neneng. Alani boy kita tutupi semua. Alai nama nitiponon bukan orang tua, nama nitiponon bukan mertua, tetapi anak-anak ini adalah penitipan dari Allah. Alani menjadi keluarga yang terpercaya dalam penitipan. Ini akan saya ulangi sekali lagi. Pembaptisan bagi HKBP bukanlah pembaptisan akan menerima nama dari gereja. Tetapi pembaptisan dalam gereja HKBP adalah pendaftaran anak ini ke dalam kerajaan Allah. Saya akan katakan alani ido molo moding dak danang dang dididi dope holat ditanam botidoi dang adong pangatoyon ni huria. Kenapa? Karena kita tidak mengetahui dia pemilik mana, dia milik siapa. Alemar hite padi dia non anggota kas maibana pemilik kerajaan Allah. Allah ni unang tapake padi dia guar atik bohanon adong resek sina dijabu dang pola udang muna dang napala ido honokku alai sotung dipake hamu istilah non ala nunga mangalak guar pahopunamionin hamu padi dia ni dang anong mangalak guar da ngahudo utak kasih nasida adong siak kurion secara terselubung mangalak guar tu hamu niku daong isi do mabe guar nei hami atau guarnei dilihat do tuhuria didaftar do tuhuria. Nah mangaliu guarnei adalah natoras. Alani jangan kita pakai lagi istilah ala naung mangala guardo pahopunamion atau laus ulusi hamuma hula hulai unang pola songoni alai ala naung adong dapot ni ibana artana sumurung menjadi sah peresmian menjadi
pewaris kerajaan Allah. Atong dihamu hula-hulay taruh kamu mah dekay tuson. Ido alani ido unang tasangko po to doho guar. Hudo tu nasida na tuari songonon. Hola sorang dak danaki turpai guarna. Kenapa rupanya kok ribet banget harus menunggu pembaptisan? Bahasa orang ko jolo pai mau pembaptisan karena tidak ada hubungannya turbai guarna una songo di hutanami. Hola seorang dak danaki turi guari si ucok do si butet. Alania bahasa lalas dang tardiri dope enam. Ujung na lupa ma orang tua ma buat tardiri. Satu nama tua lala si ucok do si butet. Ujungnya sudah terbiasa lagi. Ujungnya gabe mardong-adong membebana si ucok do si butet marhalet. Ujungnya sau ma marrokam si ucok do si butet. Ujungnya markeluarga bana inate majo cok ina. Ro amate mando tet ina. Ujungnya itulah kendalanya. Jadi udah tu nasida. Olah seorang dak danaki apa yang sudah kita impikan mari kita sebut. Nantinya pas pembaptisan mari kita bawa namanya itu. Tu huriai tutu hatta marhite-hite huriai mendaftarkan tu haraja oni debata alani i nama dan padidion tidak ada hubungannya. Ale guarido na tabuan batu debata tadaptar homa marhite-hite padidion dengan satu jaminan pengharapan mereka ini sudah menjadi pemilik kerajaan Allah. Sudah menjadi anggota kerajaan Allah. Alani ido tugas ni orang tua nyon akayana komunaun sudah menjadi anggota kerajaan Allah. Atong tugas muna ajari hamu nasida bimbing kamu nasida jalahot baik kamu dihapor seaon tu Yesus Kristus. Amin.